Leschte Mount ass um Geesseknäppchen de Projet Makerspace ageweit ginn. Den Educatiounsminister Claude Meisch war och derbäi an huet eis erkläert, wisou dëse Projet wichteg fir eis Schüler ass. Den 20 November ass de Makerspace offiziell um Forum Geesseknäppchen ageweit ginn. D'Zil vun dësem Projet ass Learning by Doing. Den Här Meisch, Educatiounsminister, huet eis erkläert wisou heen dëse Projet op d'Been gestallt huet. Ech fannen, wann ech hei jonk Leit gesinn, déi am gaange sinn ze kniwwelen, ze bastelen, sech eppes auszedenken, da fannen ech dat eng formidabel Saach. Et weist, datt déi jonk Leit immens innovativ sinn, kreativ sinn a se brauche Plaz, fir déi Kreativitéit kënnen auszeliewen an hir Ideeë kënnen ze verwierklechen. An dat ass jo dat, wat am Makerspace soll geschéien. Den Här Meisch leet awer och vill Wäert op d'Weiderentwécklung vun dësem Projet. Mer si momentan op 6 Plazen am Land, och a verschiddene Lycéeën, wou Makerspace opgaangen ass. An et sinn awer och scho ganz vill aner Schoulen, déi gefrot hunn, fir och e Makerspace kënnen opzemaachen. Ganz einfach, fir datt Jonker dat, wat se mol an der Theorie heiansdo léieren, dat an der Praxis och heiansdo kënnen kënne probéieren an hir eegen Iddien och do kënnen kënne verwierklechen. Den Asaz vun de Proffe spillt awer och eng extrem wichteg Roll. Also ech gi fest dovunner aus, datt wann all Proff d'Begeeschterung vun deene Jonke gesäit, déi Zefriddenheet, déi se gesinn an den Ae vun deene Jonken, wa se dann dono dat realiséiert hunn a wann dee klenge Roboter, dee se wollten zesummebastelen, wann dee wierklech stoe bleift a wann e geet a wann e ka schwätzen, dat motivéiert, meng ech, och ganz vill Enseignanten, fir sech mat op där doter, an deem dote Wee ze engagéieren. Ech wëll och Jonke soen, Waart net drop, datt ee Grousse kënnt a seet, Hei, maach elo hei oder maach elo do. Maacht et selwer. Hei ass d'Méiglechkeet, fir et selwer ze maachen. Den Nuelchkanal huet e puer Schüler ee klengen Atelier ugebueden, wou se filmen a schneide konnte léieren.